mangkhojakna musung layo muitok phaijaknani musung layo elembak sao kaitani samang phaidi hake borodok kodok maromui kathang tong sak nana muitok phai tongbaibana Jeng sak no bai mangkhojakna musung layo muitok phaijaknani musung layo elembak sao kaitani samang phaidi hake borodok kodok maromui kathang tong sak nana muitok phai tongbaibana Jeng sak no bai mangkhojakna musung layo muitok phaijaknani musung layo elembak sao kaitani samang phaidi hake borodok kodok maromui kathang tong sak nana muitok phai tongbaibana Jeng sak no bai mangkhojakna musung layo muitok phaijaknani musung layo elembak sao kaitani samang phaidi hake borodok kodok maromui kathang tong sak nana muitok phai tongbaibana Jeng sak no bai mangkhojakna musung layo
muitok thaijak ni musung layo elem baksao kaitani samung thaidi hake borodok kodok maromui kathang tongsak nana muitok thai tongbaibana Jeng sak-sakno beibai mangkhojakna musung layo muitok thaijak ni musung layo elem baksao kaitani samung thaidi hake borodok kodok maromui kathang tongsak nana muitok thai tongbaibana Jeng sak-sakno beibai mangkhojakna musung layo muitok thaijak ni musung layo elem baksao kaitani samung thaidi hake borodok kodok maromui kathang tongsak nana muitok thai tongbaibana Pandani pelawa olang mani khorang pandana nai tonai jotto khapani takhukte bukhuk sona ang hamjak mate chibai yapari tinini o lamani khorang pandawo khakupur bai khaka hambai lamsok japio hambai narok jotto no o pandana nai mani bagui te kaitoni kok thairak no khnaregui srengregui tomani bagui belai ke hambai tini bo jeng kaitoni kok thai khnalayo nai tini ke jeng সময় কসামনি ন জাকারিয়া বিজাব রেমডকনি তাংসি থামনি সিমি তাংসিবা জরানো তৈ সালাইনাই স্রংলাইনাই শুক্রবই সালাইনাই অরসং নকলাইনাই খনালাইনাই অসাইরক ওয়াইসাফানো ববাগ্রানি আসুক ফাঙ্গ আসুক ইয়া ববাগ্রারকবো ওয়াইসাফানো অসাইনি সামং তাংলাংয়া চিনি সুব্রা যিশু খ্রিস্টকে বন অসাইনি সামংবো খলাयो তৈ ববাগ্রানি সামংবো Klayo, te bobagrani asuk phangobo asuk nai. Tomong norok soi kahamkhe tongkhe sobrayongni nok tharno tanabagui boirok ahaino se soba phaibai nai. Kaitoni samang tangnai rokni motok rok nok tharo mukumu khlai tongjak nai. Hani jeng tini khnanani thangui tongo omono teini jeng tabo kahamkhe sabai sukrobui salainai tamake resapang tangsa sakang khnai na laigrana hake jeng bekhana sakang tiar khlai na laigrana
Knai donai kapani kicing no ang tini ni olang mani korang pannawo motanai sa subrai Jisu Kristo ni mangkatar bai haino hai kapangnya pari lam sok japio kicing jeng tini ni pandawo ke khnalai wana sranglai wana smai kacham ni na Zakaria bijab remdok ni tangsi tham ni simi tangchi ba jorana tuiwi knai donai kapani kicing jeng pila sekang khok tangai na lagira siwana oro Zakaria bijab remdok ni tangsi thani simi tangchi brei jorawo jeng sujak no kicing au Bon subrai ni nokthar no tangai tisanai bose sengsaroi tongnai baithang ni asuk phango asukui naikolnai hake baithang ni asuk phango asukui osai ngi tongnai hake a kainui ni kacharo khaksang mung no tuiwi kok salai mung tongnai hake helem ni Tobija ni Jedaya ni tei Japania ni Busla ni bagui a motokrok muito khlaijakna bagui subrai ni noktharo tongjaknai hani chung oro Zakaria bijab remdok ni tangchi thani simi tangchi brui jarao nugo suijak khnai tojanai khabani kicing bo krijani achai bowi torjanai phana bo se bisi saisa ni kaitor ni nokthar no tangnai soba hamale subrai Jisu Kristo bo puila achai phaifru belai ke krija ni nogobo achai phaio te bo se buskang ni bisi saisa ni molole kaitor ni nokthar no naithokma ke tangnai Kristo no masia bo no buwagra te ochai bo no buwagra rokni buwagra subrai rokni subrai asamang poronui na bono saichung khlaio tumawai tuma samang no male bubagra ni samang bai osai ni samang no subrai Jisu Kristo masia simi no samang khlaio Joshua a motok no ma thup klak borok bono thup romani abo mari ni bagui drop se sbarok thup rolai hamale a Israel dofani borok ni molo Joshua osai kotor no motok thup romani abo srapsani bagui abo subrai Jisu Kristo ni bisi saisani motok ni mari se judai rok ba abo haike thup robai mari hanai muito khlaijaknai hanai nokthar ni tailam kuchukma ni sakao berawi eba khasi lai rolaikha nine a motok no a motok borok no muito khlai ronai masia phaiwi bubagra phainai te osaibu phainai nei au khnai tonai khapani kiching subrai Jisu Kristo no masia te bo no bubagra te bo no ochai khnai tonai khapani kiching bubagra hayung no naikolo je man sak jora tui bo boni hano bini yakni ari rokni yakni phiogo subrai Jisu Kristo bisi saisani molo bubagra chapru boni bebak poito khlainai kathar bwsarokno bo phioknai bo mothangui tongnai khaksang mungkaplang khlai tongnai te bong kha chini ochai chini bagui sasronai kaitonno khnai tonai khabani kiching chung o Jisu no poito khlai thai kiching nang o Jisu no poito khlai di te nang bobai tongdi boni yakrom ma taya kadde changtaba khe chung khuk tanglaiwana Zakaria bijab remdok ni tang chibawo tamo sijak tong oro chung sijano kiching hakhe hasalo tongbai nai rok phaiwi subrai ni nokthar tangjakma samango chuba phaibai nai hakhe norok saiman bai nai sengkrak rokni subrai se ano
norokni thani rohoro norok tomungno kharowi norokni subrai kai torni kok thaio khunjukan khe omoti rok nangphainai hanai chungoro Jakaria bijab remdokni tangchibao sijak srai srai kheno kiching Isaiah-bo boni bijab remnaini tangnibo srai srai ke sao bisi saisa ni molo Jerusalem ni nok tharo bini dophani borokbu nok tharo phaibainai nei au knai tani khabani kiching bisi saisa abo tek to kotor bisi sni ni yagulo nai knai tani khabani kiching nang tomung no a bisi saisa subra Jesu Kristoni buwakra chamani molo thangi sauginani musungkha engke tabokno jora kaham Jisuna poito khlaireknani Jisuna nung poito khlaidi nini bebak sumsok tomarokno nung boni thani gosewi boni thai kathar bai sujakinari anono moito khlai rona musungphio subra Jesu Kristo sao bose lama bose kubai bose mathanai hani bo bai thangno gosewo khanai to jai khapani kiching a khawok kubaina nang Jisuna poito khlaidi bose lama bose mathanai butang tangchi nei bai tangchi tha sabo Kristo bedek se subraini nokthar no tangnai nei dopharok nokthar tangchuba phaibenai tei borokni je tongkri luklai lai phaibenai chung amano alka khe manalai nai tamni hinba subraji subai thangse nokthar snamnai Isaiah haino hai abono tv bo boni bijab remba chidokni tangdok bai tangsni bo safima chung nuklayo borok kok khana manino naise kok diari nangphainai homanole hafar mangralia borok kok khana manino naise kok diari nangphainai homanole hafar mangralia tan hinba kok diari angkha molbrum brumni samangtei kaitonni nahormang haingyai oro borokni manjak phaimang abo borokni poito bai kok khana manino songwise angnai hake norok sai mannai sengkrak rokni subraise norokni thani ano rohoro neibo thaisingo samono chung thaisingo khanaikha omo Kristo no Masia tei bono kaitorni kokthai no kubui no snamui tisanai homani kokse o Jakaria ni nukmung bijab angkha belai sulhor mung kotor ganang knai tonai khapani kiching subra Jesu Kristo ni mari o Jakaria bijabo chung kwbangma nuklaikha tei omo hai mari kotor kotor ganang Jakaria bijab hai tei kubun bijab kwrwi chungmito narakna nangnai Jakaria nukmani bebak nukmungno kwrwnglaijak se aborokni bisingni kok afruni jorani bagwi tei laibumarokni kok bokhorokbo rwo aborok Israel dophani bwskangni bebak kayano rwo phunukwi Israel dophani bwskangni bebak kayano phunukwi rwo borokni arini sokomor jakmungni kayabu aborok phunukwi rwo Israel dopha susajaknai tei a dophani osai bokhorok tubujak phinai aboni kayabu aborok phunukwi rwo o puilani bwkhak sasogwi rwnanaio Kristo ni o hao phaimung o hao osai bokhorok bubagra wngwi tongphaimani bagwi phaio akokno sawi rwo omotirok bebakno kaham kwrwngkhe phirok baijanairok bwkha baijagwi tongma jorao borokno bwkha bacharona bagwi Jakaria ni bisingtwi kaitor romani se samung belai doro tei belai lerkha aswk simya abo naiwi belai ste hamya kuk wngkha Solomon snamwi klangmani
bai sulai naike tamani kok sang tabok sawi tong male Babylon hani Israel do phani borok pöyla phirok lai bai pru Jerubabel borok no tiwi tubu pru Jerusalem o sok phailai wi borok kaitor ni nok thar tana ni tanglai kha abose stesa te Solomon snamai klangmani abo bai sulna kre angjak laikha ba borok bukha baijak laikha aro bisingo se gana gini hani borokni kebeng mangmani borok tibo bukha baijak laibai kha khanai tongjani khapani kiching kaitorni samung jefruo kaitorni busarok tango kebeng mung sok phainai na haipano chung bukha baithai kri kiching tei kaitorno siniyarokni mutai nogrokno borok Babilono nukmarok bai borok Israel sarok sulhor laiwi nailebai kha abose borok snam laimani aste sa kaitorni bagi nok thar buini mutai nokni saifano stekuk aboni bagi borok bukhatebo thijak laikha tabukni katalno hamyakuk stekuk khe nuklaikha borok ulo borok Madia Persia ni bukra hani mutai nogrok nobo borok nuklaijak ba a mutai nogrok bai surholui nailaikha abose borok tangphaiman no stekuk hamyakuk khe nuklaikhe ba teibo bukha baijak laibaikha khanai tongjani khapani kiching chung je saphano samang tangdi buini bai sul thai kri kaitoni nok thar chung tanglaibo motha nok nei abono chung buini bai sul thai kri te bukha bai thai kri motha aro jaga kaitor tongo jengibo a jorao Israel sarok khaksang laiwina tonglai baijabo te tabukhe borokni nok thar tangna jora sok phaikha angno kokyarung mungthamno tewi sawi khanarona mucho kiching molkaisani kokyarung choyawi tongnai kokyarung bebak manini paimung a mungthamno tewi angno kisa sawi khanarona mucho kiching molkaisani kokyarung angkha omose Zakaria arani kokse sawi tongo buni jorani bororokni jengjal no tewi sebo orosawo bo bororokno sawo bukha tabailai baidi tamake saiman laidi norokno tewi kaitorni nahormung molbrum ni bagi tongo nei amai kese Jerubabel Israel dofani a bukha baijak bukha theijak bororokno bukha bacharawi tongo khanai tongjani khapani kiching Jerubabel hai bukha bacharonai chini bisingo tonga nango khanai tongjani khapani kiching nungbo Jerubabel hai angdi borok snamlai mani stesa nokthar bisi saisani nokthar no masia baithang snam phainai nei sasogui rusogo bisi saisani nokthar ni marise a Jerubabel Israel dofani borokno tibi snam mani stesa nokthar choyawi tongnai kokmung eba kokyarung no tibi chung tabuk khnalaine o choyawi tongnai kokmung angkha tini chini jorani kaitorni kok Timothy bisap kangnei ni rem thamni tangchidogo samano nung nukna orchung sijak no srai khlai elembakni beba kokno kaitor bai kobol jagui seimani se nei chung sijak no kiching omotirok bebak chini bagi sijakya tamake omo tirok bebak na chano kaitorni kok sawo borok Israel wo kaitorni nok tangjakna bagui holong thairok talangui akoi thanglai bayo tamake omo tirok samung chukya samung se kiching chung borokni thani Daniel bisap remni tangbrei chibani holong thaino se kothoma kaham no se chung borokno reinani nangnai sbarokno male Jerusalem ni borok Israel sarokno
bo bai thangno tamohi hun khnadi mathai simani kothama kaha rem nei chi sani tangbrei chibrei bo chung sijak nogo o holong thaio klainai borok bo phindrik phandrak ngai phia o holong thai khorok sasukni aro klai khang kele a borok kepek nai hanai chung mathai simani kothama kaham rem nei chi sani tangbrei chibrei o sijak srai srai khennogo khnai tonai khapani kiching sobrai jisu kristo no o Daniel bisapni remnai ni tangbrei chiba ni holong thai yak bai khagjak yawi no kagui phainai holong thai khnai tonai khapani kiching nang tomono jisu no poito khlai kha hangkhe nini sumsorok no tubui boni thani klai phai kha hangkhe bono no yasak nai tomono nang jisu no poito khlai hangkhe boni ni sakao bus tubui phainai te bono no saprak nai yagul sunai o khairok jakui tongmani molo chung nakar sanai bokha slaiwi bonithani phirok yakhe bonithani klai phayakhe salsa amotui sal phayona kiching sini sakao boni bus phaiwi klai phainai sobani bus male sobrai jisu kristoni jolimung abono a holong thai klai phaimani tei phindrik phandrak ungmani chung nuglaikha kaitor Babylon songrokno Madia Persia songrokno tei Greco Macedonia songrokno bus thomma bai pairoi kibi baikha te pairoi khimani chung nuglaikha tini chini dophano bo bus thomnai tomong no chung sobrai jisu kristoni yakung yaphango chung bai thani somsokno tobui klai phayangkhe khnai tonai khapani kichi chung chini sumsokno jisuni yakung yaphango tubui nakar sanai maklai phainai hakhe jisu sangno yasaknai bo khorang kajang bai chuna ring hori tongo narokni sumsokno tubui ani thani phari ang narokno subui kathar khlai yasaknai nei khnai tonai khapani kichi nang chora krikha belaikhe jora kabang krikha chini yago bopro jisu phainai mulphil phainai kepo saimanya jora tongsani khasirokdi teneni sumsok tongmarokno nakar sanai bonithani klaidi kaitor dopha kaisano dakti tisaibo mana songsaibo mana basaraibo mana dakti no tiklaibo roimano sokomoribo roimano khnai tonjani khapani kiching kaitor dophano simia borok khoroksa no bo kaitor dakti no hamari rawi chasa rawi tisai roimano dakti no tiklaibo roimano sokomori bo roimano aboni bagi chung belai kiri thaisini kaitor no tabukhe chung khanalainai paithakni kok yarangwa kokmung abongkha bebak manai rokni mapai mung tongo diari rokni tuisa tuise laiboma kosogo ang nano muito khlai rona musung phio kiching Zakaria bisap remdokni tang chinai ni kokno hake bono sadi naidi a chala bedek mangtuibo baithani thaio bedek hai khene tornai loknai hake subraini nok thar snamnai abo sengkrak rokni kaitor saw nei changro Zakaria bisap remdokni tang sinio sijak no kiching bedek je chung nukma joratui Jisu Kristono kari tikebo ngi maya bono rapra sajak hani pisajak bono chini bagi krus sakao thinaisa sebah male subrai Jisu Kristo tamani bagi thui hamale nini ani sumsokno suwi boni thui kathar bai suwi nono ano mathangnani khnai tonjani khapani kiching subrai Jisu Kristo no poito khlaidi bose chini ochai bose chini bubagra te bose chini bagi sasronai tamokhe hayung no naikol phaina bagi bo haino hai phaiphinai bisi saisani molo ajia diari poni bisap remrini tangni sabo asalo Israel sorokni bising ni je kathang tongroknai borokni bagi subrai ni bedek naithoknai teiching sangnai hake hani buthairok naithokma
kaham nai nei aije sawo bono boni asuk phango asuk phaibi osai nai khanai doni khapani kiching o osai subrai Jesu Kristo bono chung buskang songoi boni yagra muitona nangnai khanai doni khapani kiching chung o Jesuno buskang songoi bono poito khlaiwi te bono boni thaniwo bukha berai che profano tona nangnai tam hinba chini subrai Jesu Kristo se chini osai chini pubagra te chini bagi sasrunai bose subrai rokni subrai te bubagra rokni bubagra bose nokhayung bai hayung nasnamnai sha khnai tonai khabani kiching muitonari di subrai Jesu Kristo bose kaitor bai thang bahan buthaini borok ngui asai phayo o hawo hake Jesu nei mang pharjago bono chunang muthangnai chung bono no chini bebak sumsok tongmarok no yaphari rona nangnai boha ke chuna susawi kathar khlai kachung khlai boni kaham bai chumrawi chuna khosai nanai khnai tonai khabani kiching o Jesu no nang poito khlaidi chung tini asuk no khnalai krisnai buskani panda mala lebi sone chung apra tei bo kaitoni kok thairang tei kaham salainai srlainai tei boni hamari yasak lainai kaito no moitang sthung hambai khapani kiching belai ke hambai o pandano khalogui nai tomani bagui tei pandani paya sak jora nang kaitoni kok thaino khnaregui srangragui tomani bagui belai ke hambai chung ama haikeno kaitoni kok thaino khalogui khnalainai chung tini khnalaikha subrai Jesu Kristo no Zakaria bijapni osai tei bubagra bo chung sumsok sumsok rokni bagui kaitoni thaniwo nakar sanmang tongo sasroimang tongo chini bagui chung belai ke talika kaham tam hinba khairok jakmo se chung tabok tonglaio subrai Jesu Kristo tewaisa o hao phaiphinai bisi saisani bagui afro se subrai Jesu Kristo soisoi chini bagui bobagra ngui tong phainai bochini bagui osai ngui tongo tabo kaitoni yagra bukhago asugui chini bagui sasrubui tamoke bo salsa chini bagui bobagra bo ngnai tabo kaitoni bagui samung khlainai rokni motok joto borok bai muito khlaijagui tongnai hnai chung tini khnalaikha muito khlaijaknai nungbo khoroksa ngano hnai chung tini khnalaikha phari o kok thairokni bagui chung tabo kaitona hambai rolainai tei suriwi bandana mothakma bukha thanglai siwana surinai kucho tonai china phakaitor nono belai ke hambai nung nini kok thaibai tini chung no haina hai bukha srangruo bukha basarwo aboni bagui nono belai ke hambai chini mungbo muito khlaijaknai o khobjaknai kwbangma poito khlaiui nini bagui samung kotor tangui thangnai rokni mung simi muito khlaijaknai ahaiya chini mungbo muito khlaijaknai aphakaitor o panda naitonai joto nini bwsarokno nung chubadi borokni mungbo muito khlaijaknai o khobjak mannani tei nini bagui samung khlaimanani nono mon manani chubadi apha borokni samung tangmarok swrwngmarogo bebako nung hamariyodi surima Jesuni mungbai sana amen belai ke hambai khapani takukte bukuk song jotono o pandano naitomani bagui chung buskani pandao haina hai malai laiphinai tei kaitoni kok thairok haina hai chung kaham swrwnglai phionai tini asuk dang sithung kaitor nono nini nogo jotono hamari bai khobui tonang sithung hambai Haidi thangnai panda Zakaria diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrano thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha bi kaibroi nokbarokni mari khapangni kiching phaidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe kaitorni nok thartangna bagui saborok phaibainai hwnui Zakaria diari sa e haksalni borok rok bi lebi song si hayungni bugra rok di judani borok rok khapangni kiching
O sengmarini saklaimung khenapongni damsnini bisingono jungno A, B, C, D bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiye 8414859961 sahorpru norokni mung ni kumabo si rohorke belai no hamnai nung o pandano chajak na hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hake nung bo apply angai manwana जों sak no bai mangkhojakna musung layo muitok phaijakni musung layo elembak sawo kaitani samung phaidi hake borodok kodok maromui kathang tong sak nana muitok phai tongbaibana जों sak no bai mangkhojakna musung layo muitok phaijakni musung layo elembak sawo kaitani samung phaidi hake borodok kodok maromui kathang tong sak nana muitok phai tongbaibana जों sak no bai mangkhojakna musung layo muitok phaijakni musung layo elembak sawo kaitani samung phaidi hake borodok kodok maromui kathang tong sak nana muitok phai tongbaibana
जों sak sakno beibai mangkhojakna musung layo muitok phaijaknani musung layo elembak sao kaitani samang phaidi hake borodok kodok maromoi kathang tong sak nana muitok phai tongbaibana Some